Uh, Aprangsi nili Kaching Horn, Assam Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma nang ifan akiru pilo lapen congratulations pilo la so ki tum Kaching Horn Dr. Tuliram Rongha nang dubom Karbiang Long Asian Karbiang Long Autonomous Council lapen Rongkhang IMLA alang tumbay ni fan akiru pilo je asamalong lapen Karbiang Long kos ami ong dung avut pen ke haipon ke long pot out of 126 pen on 100 plus ke long tu ke long ya ke ni ane lake Dr. Himanto Biswa Sarma ke claim ke dam ke cipaduk pen je ni pen joksi ni haipon long lo mane opposition apa si pinir ni Congress a presiden a son si metang LA along ta keren pon state along ta la pudakta la pen district long ta a presiden a mata la si rempon ta no bokazan LA long la sopot si la ke rat atum pini munti pamelo mata pamelo Karbiang Long alam long dong si mata dam do budang te alliance dolo data Congress alliance Assam lo ambasi alliance dolo alliance ke do an tame kam pipidat ate chini munti lo development ana pen ke claim pen cheng lo monsam ke wan pen cheng lo Dr. Himanto Biswa Sarma a leader nangji kumatha pen journey apen Karbiang Long ta Dr. Tuliram Rongkhang a leader pensi Karbiang Long an paprang kon thengji la kamatha pen josi bini itung clean sweep out of 126 jong se 100 plus no nothing but 102 itung high hope sing thing lo pen high lo la si non ke opposition ma si adima bajara son si ke kon long ko si ke mili ningarong pi khangjang la pen han su se Karbiang Long apan development ke claim kon thengji apan Dr. Tuliram Rongkhang leadership pen itung bokazan LA Suzurong Phar la pen difu niso terang pi alali fana son pini BJP atu kematha pen munti si tiket ki kupon alang li fan son menghila atu fan sami 33% akota abil alam dai na litum da chini lo khala so kutha ala pen munti si matha si pini alang li fan sami la sover sa ki kon lo haraghan LA lunsing keron ong dung okut pen si hailo lake lapen Dr. Tuliram Rongkhang lam ke nilini ji jelo ong dung okut pen si ala ni hailo lapen habi Dr. Habi terong sami amri pen hakan siningarong pi hangza kasi ki bangir ni hansu se development kam kampong ku kusi mungkin Sandela su pen je kha thar hahi bolo amari bangke from hanse hahi busi lan tum ke kata WhatsApp long ya hayu WhatsApp long media long ya kata la PHLC tum ke kata kirem ke ni tum thik pong long de kata ke hai se lo la pen ala tu munti thederbon Dr. Tuliram Rongkhang ke claim ke dan alangli adab baji thom baji plipen alangli rat afan ke claim pi kaching ki kache than pen cheng lo ningkanar zon je joining akam ke claim khungvok akam kache claim kitab kache por hi agonta apor jong si arjulo ponte 8 hours 10 hours isi kam claim ke tek lon pon long ke non athi ke tek long people lo ponte hala sut ke kanik dum tum do kaning je dum tum do ai ke fake joining kusige pulo so pini fake joining gali niso terang pi ong dung apur pen si inu asa pimar long inu injin pia along si pinir ni ke
PHLC achieve ke kirandun puran de therami me alam ka pen amria long samira song thang thang si than lo penangana tum pulo hala Dr. Bikram Hansi si haji pusi kipu ke ningje stame pini chini lo kwana food pen si pini halo margin na tum da chini lo pen ka Dr. Habiteron si pini ke khai det lo ase ladak angbong sami tum khek pon long lo je alam tum ke kaita me WhatsApp long social media long ke kaita ke hai alam lo si ke chetan la pen bang fan ki putot ke nje dun ta ke nje dun pru pen ang pa long ke ka pre ka thek long le apo si pinier ni ke tum ke Dr. Tuliram rong hang a leadership asonson apansin itum ya kiru pilu jatize alang li son itu fan ke klem kon ke dampon me sana joni sipini ongdung avut pen long pho lim sami itum thai kon lo kan ningje bang ke ola kichi si ini tudu da ningje lo ke kichi si ola aripang long ki tibdi ko na se ni tum le kang tip kali PHLC adon si hala congress apa yang kang tip hala roy amasi cepat yang tan de nitum ke BJP nitum ke nitum matam se claim lo nitum metang constituency to concentrate lo papen non ke theglong lo kende result ke nitum bokazan long tamne 17,500 something of vote pen se nitum high lo surjorong paraba tapi dapat sih itu cek dah orang sila kecil pela ala mira punya intip long ni dalu ala hari pak pansi kecil dah intip long lo ala tum hari pak tum dah kecil bang enjong ama halang roy long warchor ala pudum pulu bangke papu bang mo pusi punang kok masih nonge how West Bengal lah tum cek long lo pini ada TMC sami pada ke kongres ke awi pin thula no hokta awi Bihar election nantung theklong kongres awi pin konna lo ande thek ponlong na tu awi pin no hokta kongres atu adi mas hai adi no hokta thek ponlong sinong ke ban si next 2029 sami itu fan next MP election apa sami itu ke prepared long dapat si theklong pon West Bengal dan hai lo Assam dan hai lo apa sih itu ke undung ne avut pen ni ke hai pot sami kiru tu sorry kita council ni pen 33% alam bola women reservation alam la so kutha ka alam ke opposition atau la so bill apan la tum 2/3 majority long nang jimati masalah tum bang hoda ke support pidat tu office same labang ke kibanziar ni apan ladet kali itum karbiang long aputha campaign alam same private bill ke place aputame opposition ato walk out kuridun haladun pena joini masalah sutame private bill itum ke cingkona MP omorsin tisu place pono poi same hala sutame 244A putha pula sutame private bill place long ni darlo mane kata opposition tumke akam lo alang tum kata me ki claim ki me along bange kachirap dun afan kami kanki mane muhila tum afan arlo somara tum afan amana ping pipon pik pena joini si tek dak lo la sila tum hala women reservation afan sami 33% afan sami support pidan lo la so ko sela tum la so bill afan kami la so si kanki lo asi BJP ya party pen sami la so puthak alam itu protest lo jate je ason women atum fan muhila atum fan bill kipi ke place pon mane pilo kupo alam tu so bill puthak ke kanki pen ajo ni pini na tu West Bengal election theklong lo kente hala Mamata Banerjee masi rem der lo 33% women bill jong si TMC tumne support asonte pini aru sumara tum jirmara tum mahila tum sami
West Bengal long tami TMC fan support jita hai mini sa minong ela pugalida lo ke athi la so puthak alam pena joni si pini BJP avan se vote jok rong la so joni si pini ke West Bengal long tami BJP sina khai da Assam long lage nang tum thek long la pen West Bengal long na thek Sir la nangli humutan ma. Nili constituency long ke Bokazan LE ke 10 polling station do lapen 15 polling station ke Haranghat LE do hala song bom pen na tum theklongji ke overall ke Bokazan anak pen tum kelong pon ke theklong mane overall abang ke itu polling station misen pen high point long korap kota setelah lasong bong pen Haraghat LA long abang ke BJP itu 5,492 long lapen Bokazan abang ke 362 long point lapen opposition itu panggung pets tami itu malong nang remdun lang itu mafan 3,715 na vote pen tumlong nang remdun lang constituency lo latung cipang room pen lo laki 3,700 vote pen tumlong nang remdun lang lapen wala langdam lo ponte non Bokazan LA pen gitu dun made Congress district Congress president ke amethang ke thek di marong a polling station da rem tan lo gen ta rong bongkhat polling station lo sabi asida ka si thek pon lo je rat reject lo ai ala solidar atuma pa rat reject lo congress afa rat reject lo PHLC afa alliance do prapes ani kerem pare prat apo chini lo karbiang long ke Dr. Tuliram Ronghang a leadership pen people te development ke claim ke dam pen chenglok ning monsan pen ke wan pen chenglok ai na hin ke claim pon lo sami rat ke Dr. Tuliram Ronghang a leadership lo si chitu dun jitu kala kha pen pathek long si pini ke Bokazan long 17,000 suse voters atum BJP kan lead Congress afan lead on alliance afan kasi high pon lo sujurong kata Sir nanti lige pupe je la som ji pufan ke seta majong ta kita porhi lo potante school gidun lo ponte la pen exam tok dun lo ponte ke fail afan ke itu exam tok dun la pen nitum ningkan arjon si kita porhi lo ningkan arjon pen kita pe porhi pen arjon ni si pini nitum pass lo lapen athi chulong lo nason tang si kebanzi MSC election apan sami non MLA election husi na tum theglong dat lo je itum kilipon 3,700 votes jong si kilipon du aso di malo opposition dum chelang bra peta na phurun de dat putan theglong pon ko lapen MSC election hut hut ke nili phomni logi thutang ha 2017 hut nili independent hut si thu lo independent ban hut sami nili hai pami long lo la pen second term ki thu sami nili thu pen long a polling station ta nili rem long lela long a polling station ta nili rem long lela Osi ning ke thedo rat atum nilifan nilong na chitu tu ji la pen a hiruzume thepe la pen arna ma hiruzume na pidun bino aposin nili arna ma fanda kiru pilo la pen doctor Tuliram Ronghang fan ya kiru pi alam ni son ka dame nilifan ning ke thepe dwar baguri fan concern lu pen a join ni si ka dame ke klan ke dam pen ni sen gi fan bang ka dame alam ni accuse me la pen kata me na ke advise dun pen jo ni si non sa ni tu ondu ni pen hai pon Sir could you say so lang pon lang nanti long an pipon je. la ke result set by latest ame itu 10 appeal chingmai po non ot taking na hai MLA tum pandu sina
Rado kami meeting nitunta party district pen NPC Klepon pola pen so kilo pan itu. Kalau so polling station ma ke high ke om naima ala pangen ni ke cicakat ting pen ni. People ko first afan samni second afan samni third afan samni. Na tunta chinilo la so putha kalam ba ke kuan ma tamni ni sik pon lo la pen people ki vek pola ke चलो सर